Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang jauh mendekat renggang tolong merapat, Pak, eh. Nan dak balaki marando, ambo sadang bujang. Alun-alun es pelakon sebagai kaca perbandingan tamsil dalam bahasa Arab, Pak, eh. Aromatik kata dokter, Pak, cubalang kata urang kampuang, nan pinggang raso sakik, nan raso paradan, imbau sumbayang nan kacampan, suku maniti alah saban-saban, Pak, eh. Asakan apak babatang bakarabong jo kacang panjang, insya Allah panyakik apak bisa disambuhkan. Permisi anak muda, ya. Salah, salah. Oh, Pak, Pak, Pak. Kalau sakik jando, ubek, Pak. Abih ko lapeh-lapeh ula tu, jawek tanyo awak lu. Ular satu berkepala dua, jarang ketemu, sukar dicari. Apak ini obat anak muda, Pak, ya. Obat saya jual, Pak, ini seharga 15.000 rupiah. Oh, ya. Kemarin, Pak, di Solok saya jual, Pak, 10. Karena di sini ini kampung saya, saya jual dengan uang seketek-keteknyo. Aua nak kata mangga, tabian nak karuntuah. Apak indak ka bangsa imbau, indak ka kayo. Barakudin jo pitih, Pak, seketek-keteknyo 50.000 rupiah. Apak galeh ubek? Galeh ubek, Pak? Apak galeh ubek, ya, Pak? Lai pampak acuangkan tangan, buka suaro, Pak, ya. Baa macuang tangan, dak nampak tangan awak dah. Ular satu berkepala dua, jarang ketemu, sukar dicari. Yakin orang sini banyak ilmu hitam, tolong simpan ilmu baik-baik, Pak, barang bapak dengan bapak, barang sayang, sayang. Jangan ganggu saya punya permen, kada macam permisian. Sudah bisa saya tanya? Bisa. Benar? Benar. Tidak bohong? Tidak. Betul? Betul. Tidak mengecewakan Maha Guru? Tidak. Saya tanya warna baju orang di depan, kamu bisa menerka apa warna bajunya? Bisa. Benar? Benar. Betul? Betul. Saya tanya anak orang yang hilang 2 tahun lalu atau 4 tahun lalu, kamu bisa menerka di mana tempatnya sekarang? Bisa. Benar? Tidak bohong? Tidak. Betul? Betul. Apakah kamu bersedia saya jadikan kamu baru? Insya Allah. Sabab aku dah jadi no baru aja lah. Dah diti baru. Eh, jangan, Nabi udah. Oh, batuk apa cara? Tangannya. Eh, tu anak urang tu, eh. Dengan ini? Dengan ini? Iya. Saya terima nikahnya dengan mahar seperangkat alat organ. Oh, tunggu lu, Pak Kali. Iko tangannyo ketek, ko nak-nak, weh. Suaranyo, Pak, nampak ni. Eh, iko nak pecah nak, alun, eh. Bisa saya nikahkan? Ya, saya aja Pak nikah. Pak jantan. Ya. Ya. Tepuk tangan saketek dulu, penonton. Di mana penonton tu? Tos dulu, penonton, tos dulu. Tos dulu, tos. Mak. Penonton tu di mana curang? Coba, coba, coba. Ma. Tu kan. Anak bakanda ai. Ya, cubo Mak Pono kok pandai tadi tu. Eh, indak dibilang-bilang bana, indak dietong-etong bana. Ha, gigi Mak Pono labiah tangga, dicatok dek induak ula. Ha, tu. Karuak-karuak tabang marunduak, tabang marunduak ka rumpun lado. Oh, batanyo den ka induak-induak lai ado sadang marando. Ha, jawek kamu. Eh, baliak romuak lai, baik. Buah lado si buah tomat, urang tanam di sanjo rayo. Weh, kok jadi ari kiamat, lah lansuang diak niaik kito. Eh, buah lado si buah tomat, urang tanam di sanjo rayo, kok jadi ari kiamat. Eh, Mak Son jadi satpam dalam narako. Hai, lah masak, Mak, si buah tomat dibuek, Mak, sambal lado ni, ibu kok ndak balaki, Mak Son lah bujang. Ha, berarti. Indak dibilang-bilang bana, indak dietong-etong bana. Oh. Angka pasa ka Bukik Tinggi. Salupo mambali bakwan. Ah, tu. Mak Panok bantuak ubi, Mak Son bantuak cindawan. Oh, jan lupo mambali bakwan, dibali ka jando Cino. Bialah Mak Son mak bantuak bawang, jo lado ketek Mak Pono ai. Eh, lah Mak Haji. Oh. Eh, sungguah lah Mak makan bakwan, makan bakwan campua jo gulo. Bialah Mak Pono bantuak sanawan, eh, Mak Son bantuak urang gilo. Eh, cindawan makan jo gulo, martabak makan jo kacang. Bialah Mak Son bantuak urang gilo, banyak jando mudo kini nan sayang. Oh, gitu. Sungguah lah lamak makannyo kantang, kantang dimakan di pagi ari. Memanglah jando banyak nan sayang, tapi apo ka dayo jando indak bagigi. Eh, kalau lai Mak Pono ka Bukik Tinggi, singgah awak ka Pasa Banto, rancak lah pulo jando ndak bagigi, dek awak lidah nan paguno Mak Pono ai. Cibia. Sungguah lah lamak makannyo manggih. Makanlah manggih pukua 2.